Sono i Manzo? Manzo. Sono i migliori non solo della, dell'Italia, ma anche dell'America. Wow, no. E Rita, parla un po' di Rita. Ah, Rita è squisita. È squisita. Rita è squisita. Oh no, e di me che cosa c'hai da dire? Qualcosa di cattivo? Non signore. Caterina deve fare la scuola di, di, di eh, attrice. Io, l'attrice? Eh, E perché? Eh, perché tu sei un'attrice, non lo sai. Ma quale attrice? No, io sono una povera scema. Tu quale povero scemo? Il scema, scema non ce n'è nelle nostre famiglie. No. Nella famiglia di Manzo, neanche nella famiglia di Campanile. Uno, e Vieni fa, qua tu, vieni vicino a papà, vieni. fai un saluto circolare, o no? Un saluto circolare. Un saluto a tutti quanti. Ciao. Ciao, ciao.